Tokolangso Balipathar Borsing Rongpi arong asor atum pen pherangke amei kangnipon. Lakha 22 Sarupathar constituency keparlo MAC Kadom Terangpi kekhibom avaikang arlo along Tokolangso Borsing Rongpi arong arat atum pen pherangke amei kangnipon. Lasonsi niphai 14 arni Borsing Rongpi arong arat atum ning oi ning duk pen pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. Atheke hadak arong arat atum ningkan 50 sose lo kedo bonseta nonpu anta KAAC mate Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat akerap ta longponpepinlang pusi hadak arong adunghet Kuki atum aphan ke hemso pen tanglok job card, ration card, PMAY-G ahemso anta lebom bonseta Karbi arong abangke thangta palele nonpu anta ingjinso memelang. Alanglitum nangkachethan ateng ke anuttin rat chari asong atum ta chechak kangpo semi langdang pusi nangpachinidun lapen vote kepalongji aphan ke election esek si ansi chepamechot lapen election le ketang pulote ingki anta dorde development kelongdunji ke aphi lo pusi nangthan pachinidun. Alanglitum kipu ateng ke a-ok chodet ahilang silet asonsi nangvi rong lo puta nangpachinidun lapen hadak arong along thang akerap avedet apot non pen ke nangrapvek nangji pusi KAAC kachari jasemet pet CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MAC Kadom Terangpi aphan ta choningri padopon. Tangte angton pen langpon sinang, Bokajan pen Mahendra Rongpi nangkelo birta, DY 365 Karbi Live. Borsing Rongpi arong lo. Lasi nanglitum pherangke atum aphan vang pen nelitum nangchopha laso pen nelitum nanglitum aphan ta churu lo, lasi nangchepaduk lo, nanglitum vang lo, lasi nelitum akeduk kesung alam abangke lalo, alam abangke, lapu abangke rong asar lo, pu abangke de akreng lo, lasi latum anta dolo. Nelitum ladak kedo ke ningkan 50 ta sose lo. Ha ADC amahang thekthe ako pen akedo lo, neliphu neliphi pen kedo adim aklong lo. Sitame nonpu lo ke sitame nelitum ajat asorkar le do sita nelitum aphan nangkerap pu isonat angthek ta nonpu ta chetheklongle lang. Lasi akave adim abangke barikha lo pulo tangte nelitum tovar kedam kevang ta akesiksak ta do. Lapen ke lang kejun barikha le puta, arve nangjangpo, lang nangthepo, lang chehopo junlo. Ningkreng nangle le pu la sangti penene phu rintipo, pacheho rintipo lata junlo. Sitame nelitum la-an sita kachechak lo, lang cheho pen chok sita. Lasi arong ta ladak nelitum chedothip lo, nonpu lo ke sita chedothip lo. Lapen ke nelitum ke Orunodoi puta nonpu ta inutnat puta kelongdun ta ave. Lapen ke hemso puta kelongdun ave. Lapen ke job card puta avelang. Neli amatsi chopatin alam nangkoklo. Neli amatsi Balipathar LAMP laso along member dodunlo. Member dodun pen nonpu lo ke ta an kechophelapdun ta nonpu ta ration card ta longdundelang neli ke. Lasi ai baha tongka avelo ne, koson lo ne, mate rong isi sitame inut bak ke baha dora hemso sita longdunji ma puta kamatha. Mane abaha pen hem sitame longdunji ma, tovar sita longdunji ma pu sita nonpu ta longdunde nelitum ke. Lasi election jokdun pen nelitum ke kopi ale lo. Lake ale ave nelitum ke. Lapu dothu ret abang methumu, jokdun thu thedet abang methumu. Asong asong le thur sita, lapen ke aparty party le nangthur pu sita, jokdundedet abang memu. Lapen ke nangchingvaipo, nangchingkipo, nangchethanpo, nanglitum aphan nangpipo pupo, la election kangchir, la nangchobei chotchot, laso aphan anvet nelitum aphan ke. Lasi nonpu lo ke ta nelitum aphan ajat asin ta avelang nangkerap pu abang ke. Non nanglitum kadokave ta theklongji, la rong isi ta, lapen ke dak neli hem ta nonpu ta phrithang lo jo. iniye ta chikim thekthe chotchotlo. Lasi neli det le akeduk akesung kali, lapen ke kadokave rong isi atum anta lason akeduk kesung saide nelitum kachingtang nang. Lapen ke kedam kevang ta nelitum akehelo chet ta do. Bale thar pen adak an abang ke buyar pen ini kedun ta tovar meme. Lapen ke la Laichan adilong along ta non puta dilong nangbonai pipo puta lata bonai ne. Lalo ke nelitum ke langthe langpeng hu ke kopulo kedamji kevangji. Lata do. Anpen ke hala tiniali pen laso dak ta nelitum kaita barkha le nangkelelo pute dam un-e vang un-e lo la inghan pen. Lasonsi kesung kachingtang nanglo nelitum abang ke. Lapen ke non nanglitum aphan nangpaklangdunji, rong ko-an a-develop ma, develop le ma, long ma, longle ma ke ahakhi nanglitum thot ta theklongji ke. Lasi ajat ta ave. Neli abang ke ir ke thekthe ketok kelang avedet apot setame bang bang arong ke pini bari along lason asimbur kopi aphan ne laso ekok titi job card aphan ne pilo ne lason doduk ta dak ke i ho ave. Lahai ta nelitum ke longdunde binong. La abang ke. Lasi la non aduhu election abang ke majuk le nangchobei pusita nelitum lok abang ke nelitum rong isi pu lok abang ke nelitum ke pi thekthe lason pulo tangte. Nelitum hala bertap berpru, majok tap jokpru lasonsi nelitum pinchongji kalite dundedet lasonsi pinchongji nelitum ke. Lason nanglang ponpe pulo tangte nelitum abang ke. Lasi neli ningje-o ta thekthedetlo, lasi la rong asar ta paningje nang, lapen ke pu mohila atum ta inut banghini do, lahai paningje nang, asontin ta akephodunde saide apot, neli det le kechini kali apot, ahe lapu alanglitum ta paningje rinti nang. Aphi ningje nang. Ningje nang. Ke. Ason ason ta ajat ta nangketangte ason ta do-olo, nelitum ko-an ne kuntukur abatai batai ta. Kethe akeding atum ta ajat ta nangpatangte. Nangpalele, hemso ta longdunde, current ta longdunde, ajat ta longdunde. Tovar anta longdunde, kadokave ta jo non ta thekprong. Me hingno seta. Nangkelang abang nanglang vangve. Nangjinso abang ave, nelitum aphan. Tuliram Ronghang seta pon velu. Nanglangle vangve. Nanglang, nangrap nangpo, nanglang nangpo nonke. Nangli arta ke ko-anlo phi? Arta ke neli ke chipu thekthedetlo. Seta 70 ta susil tahai pu di? Poisa ke hisap dun ke achike ajat ta holo. Achike ajat si ke hisap dun. Nangli pension longbomlo ma? Pension ta avelo, ajat ta avelo. Pen Orunodoi ta ave di? Longdundelo, ajat ta longdundelo. Imatha abang avelo. Lahai anta. Lasi, si, dukjonglo jo. Ihem ta iri ta nanglang abang ta avelo. Ting ta longdundelo, hemso ta longdundelo. Tovar lang anta nanglelelo.